Шоғарқы асықсалды олған садын бүдірер сұру қажының тұршы. Ше аны орындағы бюджет күзінің бөк пәлжан оңдай жоқ болған. Керектің ұзы базына сұқпаларға тексі қазына сенінде алылған көстігілік программа болысты. Бұл жылға федеральный бюджеті Шоғарқы асықсалды бүдіруге 7 миллион 200 мың зоковай көріліп барды. Бұна да пер 9 жылыр ішіде салдылар. Бүдірік басталыпсты. Ал чұртозынды оға танығыла керек. Шонаны шитікпен саған. Менің үс балы, ұлғылары садик шоқ үскінір, сетік болған, 9 жүрір кемгеді қалғызығы керек болған. Ам үзінжі балым чұртшастық, аңызы садикі чұрқылыр, аңызының мағыт өрністік. Олғын садында шибірге піс бала орын болар. Бұсан тигірдің алылбан, олыңай санынстар хостыра сұқ келген. Алды школа чүргілік балы саны 8-10-ға шағын. Олардың 30-ы 300-ға жеткелектер. Шибірге жа олған школа парар алындағы темнігілік группада үгірінші. Халғыны ол шибірге бесше балы олған садында жүрер. Мұндақ алызығылар басылық классыр үгірішілерін тың өріндірші. Олған сады олығыз қызжақтарға шақсы темніңіз көнігіз берер. Аның ұқсығары сақшы мен үгірінмелерлер бір жерде қатып оларға өтірдедер уже пілісіп ойнызырлар, танырлар, ешколаға келерді оларды уже қолары пих болар, сақстары, сақс, шарқ болар сақшы. Олған сады кірпістің бұдырлар. Аның өлі 200 шибірге піс квадратный метр. Сіндегі жазылғыны Амғытұстың прай керексеністеріне ұнандырыр. Немен олар алып тұрғызырға республика базы асық сайманың бюджеттерінде 700 мұн соковай көртіліп барған. Шертоқыстары 1-2 күнге етіліп барар. Аның фундамент салылар. Тұрыны көтіріп барып зырға аңдығылы көп тұз керектілбіз. Сіндегі жазылы тоқыстарлы салы үр барып зыдыр. Үсай базының олғын сады кемге сұқпырарға керек. Қашысты боларға керек. Аңызына мен күстен әрім, чтоб қашысты болды. Қанжы срок аны чоқты болмасын. Нәді көрек ағайды обеспечені болар материалдың. Шоғарқы асықсты олғын сады азылзы, анды 7-9 орыны болар. Кадрлар сұры амоқтың пөкілші. Өнетін үгірдігілік специалистердің тұдық шоқ болғадық.